Good morning and a warm welcome to the one-day meeting organized by the district administration with the headman, chairman, village authorities, CSOs, along with the state authority and health department of Kamjong. Gracing this event, we have Shri Divas Tiwal, IAS, Commissioner, Science and Technology, DE, Government of Manipur, Shri W. Arthur Chiphang, IAS, Director of Tribal Affairs and Hills, Government of Manipur. We extend a warm welcome for your presence, sir. We have Shri Rangnameirang Peter, IAS, Deputy Commissioner of Kamjong District, Shri Semi Ramror, MPS, Additional Superintendent of Police, Kamjong District, and other dignitaries and invitees. We are delighted to have you all, and we extend a warm welcome for your presence. We shall start the program. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old here, painted on the tree, through the mountain, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country road. All my memories gather around her. Minor lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky. Misty days of moonshine, teardrops in my eyes. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country road. I hear her voice in the morning hour, she calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I got a feeling that I should have been home yesterday, yesterday. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country roads, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country roads, take me home. Down country roads, take me home. Down country roads. Thank you. Respected dignitaries for today's program, village headman, secretary and village authority, CSOs and DLOs and staff of Kamjong district and everyone. Today I would like to share a short report on SVEEP activities that we have taken up so far and till date in respect of Ukhrul and Kamjong district. So to be more motivational for the participants, just allow me to speak in Tangkhul dialects. Thank you. Nathum kachungkha makhalei SVEEP, SVEEP hi Systematic Voters Education and Electoral Participation hoi. SVEEP hi matailāk eina Election Commission of India na khiwui eina introduce sākhala jiakha, election wui atamli ithum saikorana participate. SVEEP was introduced for the purpose to educate the voters by spreading awareness campaign and promoting electoral education to the voters. So far, Ukhrul and Kamjong, no, Ukhrul and Kamjong have started street campaigns since last year, 2021, in the month of October, starting from Ima Market, Abu Market, to every local hubs where we can organize and conduct SVEEP awareness program to the masses, including persons with disabilities and schools and colleges. Now, we will be performing a short drama as part of our SVEEP campaign. Our skit motto is Nungki Botlun, ki title oina khuina skit ama perform tawiki. Tachu! Tachu! Oi! Nangdi kai chāluino? As! Aiko! Oh. Abai ojā MLA candidate kida ko, paisa khara lau pachap pamine. Hojikki matamda ko, as, sangom yoliga as, nupi angang thakudi ai ngamre. Aduna, ojā kida ko, paisa khara piro, aduna ai lau pachap pane. Ado Tachu, nang khao se pithana pura pamale, moina khao pithana pire jalo. As, kadaidi thanbara asi ko. Ngasidi as ojā MLA di mong ama taure. Ko, mina taudaba thabak mana taure. Haibadi ko, mana paisa pire. Adu paisa du ko, nung asuk chaobada ko, gamna napliga pire. Ko, gamna loina nappa. Ko, aduga magi mamingsu hakliga iriga ko, pire. Adu as nungsi ko, yumda puro, adu phajana thamo. Haire mana ko. Adu as aina thanbadi horen yum yauriga ko, paisa asi khokliga lauba yadrigadi as bera kagani. Haibadi tendrai kumbana napligadi khokpa yaroi ko. Aduna as matha sare horen as ai try tauba tare kan. Ado Tachu, handakki candidate ne, yamna heisingraba candidate makni ko. Ado nanggi paisa sidine horen yumda chatlaga khoktoklagane, lauba yaba yai, adubune, nanggi paisa sidine, mikup kharagi manungdane, swai, chekagumna paikhraniye. Adugane, nanggi leihauge tauriba nung sidine, patpasu pumbasu leidana adum leikhraniye. Tachu, asina takpadine, nangnane candidate ki marakta leinariba marido, chaokharaba, mapanggal kankharaba nungchaodo, aduna thakkhare haibane. Adunane Tachu, nang aigagine, mamal yamraba vote ase, sumnatagi paisa kharagidamaktane, yonthokpiganu haibase, mipum khudingmakta haijaninge. Adunane Tachu, mipum khudingmakta nungki potlum ase pubiganu haibase, pao chenbiubo Tachu. As, hoine, as, ichanupina haibasi ko, as, yam chumme ta. Ko. Haibasi, as. Karisu nattaba, lupa 1000, 2 gidamakta ko. Hoi. Chahi 5, punsi kokphai kariga leibasi ko. As, matre. Punsi kokphai kariga wa loire, wa loire. As, aduna ko, as, ai haibe ko. Mi as, mipum khudingmak ko, nungki potlum puganu haibasi ko. Hoi. Ai, phajana haibe ko. Hoi, hoi. Adu as ichanupi nang unabadi as ai yam pharene. Adu, hoi, hoi, ta. Ichanupi ai chatke ko. Hoi, chalo, chalo, ta. Kani oiramgani da. So let's all prepare for free and fair election. Let us all spread the message to each and everyone for successful election. And in the meantime, we would like to say let's all get vaccinated. Matau asumna nang eiki ningtamkharaba voting rights asi leikhada hangkalusi. Adugi achumba aphaba mishak eikhoi pumnamakna khanhausi haibagi wafamsi thamjaraga, matangshida loishinjarage. Thank you, everyone. Thank you. Sāmihaowe, laowui amingna Kashak Lungli Kawonba. Khi sāngathumda wonhao, kuikhamarei kashak lungli, mahek khuikapai ipāng hi. nali vaihaorala, khangashan mang eina. Mikna yangda mapenrar nawui khamathā, kathuka iwuklungna nali khamachuk, khamor eina mahāngshok khaleng, leisha tuikhur akhala. Wuklung leishatmei kachui, chapa ina wuklungli, makham kharar leishatwui vang, na ngalemli pamngaishon, tāthuihai khamachinli, leishat ningchot hi maphungra. Wungnao phila vathāda ningshat kaka, nawui wonpam mashan kharara, wonyurbingwui lungli khak mashokla, ngathumda wonsāya. Khisā ining chotngasak mahāngshokla, na otsakna malung kangnaya, maphong kashok leishat vaihaorala, kaphaning mang eina. Mikna yangda mapenrar nawui khamathā, kathuka iwuklungna nali khamachuk, khamor eina mahāngshok khaleng, leisha tuikhur akhala. Wuklung leishatmei kachui, chapa ina wuklungli, makham kharar leishatwui vang, na ngalemli pamngaishon, tāthuihai khamachinli, leishat ningchot hi maphungra. Yaruili, singkul eina pamna. Na, teokha lunglaoda sāmihaowa. Sākhareng Yarso. Yarso mirin chi nganingkazat lunggui kathāna, kali ngasāmkhuira, kali tangsāni do, haokaphok mathei, katangla mathei, mirin chi sākashi kapanghao okthuina. Sākhareng Yarso, lukhamashan mathei, kateo kahak maleina wuivang. kacharmei, zangra ho lungli, yao kaza chaonao, tukshai hao. Zinghap zingrot malei yarshova. Sākhareng yarsho, lukhamashan mathei, kateo kahak maleinawui vang. Sākhareng yarsho, ning kachotla mathei, nali samkaphangringna, lashihao. Kathei theili tukshai hao. Yarsho mirin chi, naning kazat lungkui kathāna, kali ngasāmkhuira, kali tangsāni do, haokaphok mathei, katangla mathei, mirin chi. Sākashi kapang hao okthuina. Sākhareng yarsho, lukhamashan mathei, kateo kahak maleinawui vang. Sākhareng yarsho, ning kachotla mathei, nali samkaphangringna, lashihao. Kathei theili tukshai hao. Thank you. Thank you, Mr. P C Masang, for entertaining us with your original song. Now, we... You're my best friend. Let me just conclude a little bit so that we remember some few points, takeaway points. Ko, yum chatringaida kali phuraga chatpa yage haibalu Meiteilonda sangapda haibige. Ko, ngasi phaodi yam lokre, adubu phao haisi thangira thanloidiradi khangdre. Yam nungaire, ngasi numit akhoi mayamna sumaina, maruoina ningthou mayamna, ahaobadagi aroiba phauba, yam singna noina tābibidamangta, tāba khakta oiramoi, khajitangdi pānammanina kalleko. Akhoi program loiraga, right after the program, we'll be having a tea, chá thakani akhoi makhada, in the ground floor. Adu chá thakpa kanda, mahai mahai chatpiganu. Please don't be scattered. Akhoi athum mafam amada sum leiraga, akhoi sum ama amaga khangnaraga, mask uppanina chá thakminaraga, wari khara sāse. Akhoi Sir Commissioner ga Sir Director su khara wari sāningbani. Sakmaisu khangnao, sigumba tanja khara loubiyu. Police, akhoi police su leiriko. Ngasai haibadu khara kanmaladi khara, kari hainingai leibra khara, petnaba khara hairo. Aduna, asumaina tanja louba kanda chá thakminasi, adagi khara mi mayamda haiba yaba wa lei, haiba yadaba wa lei, ngangba yaba wa lei, adu mayamdasu khara tanja louraga, akhoi khara wari khara nasi, yamtang ko yum chatringaida, kha thengsu thengna, ai khange, thengasu adubu khara mapung phāhanse. Yam hainingai leitre, on behalf of District Administration Kamjong, I say thank you to all of you for making this meeting a success. Thank you. Thank you, sir, for your